Bongi melo lako kita sola nasang, salama' siumpu' lan te attu tanii la umpudi Puang sia la unnannungi tu kadanNa. Mamali'kan kumua anta tontong masakke sola nasang lan pandarananNa Puang. Taparandukki te kamenombanta, tamenani lan mai Penanian Kombongan 392, aya' 1 na aya' ma'penduan, Sundun rongko'ku. La umbasaki' sia la unnannungki' tu kadanNa Puang Matua, melo ke ta massambayang. Sipatukan ma'kurre sumanga', o Puang, belanna tontong tu mamasemi payan lan kale simisa'-misa'ki. Ondongpi attu iate ma'kurre sumanga'kan, belanna mibenkan attu sangattu la umbasa sia la unnannungi tu diona kadammi. Penaa masallo'mi, o Puang, kirannuan tu la unnarrangikan, denno upa' na iate kadammi maleso mentama tangnga'ki, na ma'din duka tontong kipogau' lan mintu' allo katuoangki. Iamote tu passambayangki kipalaku lan sanganNa Puangki, Puang Yesu. Amin. Iatu pa'basanta lan te bongi iate, iamotu diala lan mai Mazmur 139, aya' 1 sae lako aya' ma'pennanan. Nakua tu kadanNa Puang Matua, mintu' inan nanii tongkon Puang Matua sia untandai angge maritik. Lu lakona pangala' sengo, pa'pudianna Daud. O Puang, mitarru'mo sia mitandaimo, mitandai tu diona torro ke'de'ku, sia mambelapa mitandaimi tu lalan tangnga'ku. Mipelalan duka tu kalingkangku, ba'tu kamatindoangku, sia mitandai tu mintu' tengkaku. Belanna tae' misa' tu tongka' dililaku tu tang miissan, o Puang. Mitandaimo tu tingayo boko'ku sia miremme'na' limammi. Iatu kapessanan iato lendu' namangaingku, sia lendu' mandalanna tang kulambi'. Iamoto tu kadanna Puang Matua tu tabasa te allo totemo. Na lammai te pa'basanta, Pa'pudian 139 aya' 1 sae lako aya' ma'penannan, diben penggarontosan pa'basanta tu nakua, CCTV tontongki' napemanta. CCTV tontongki' napemanta. CCTV iamo misa' panggaraga tolino tu dipake ungkareai te mai penggauran kadake la napogau' tau. Iate apa iate buda dipake dio liu inan nanii buda kaparalluan to buda, susinna pa'bere', susinna kantoro', sia senga'-senga'na. Mataku' tu tau umpogau' kakadakean, ke natandai kumua den te apa iate dipadio misa' inan, belanna mintu'-mintu' napogau'na ma'din nasang ditiro sia ditandai. Na ia ke ia bangri te panggaraga tolino bangri dikataku', umbao susi lako Puang Matua? Ma'pakilala tu to ma'pudi lan te Pa'pudian 139, kumua, iatu Puang Matua natandai sia natiro tu mintu'na. Tae' misa' apa kabunian dio pentirona Puang Matua. Nakua lan aya' 2 sae lako 5, mitandai tu torro ke'de'ku, mitandai tu lalan tangnga'ku, mipelalan tu kalingkangku, ba'tu kamatindoanku. Mitandai tu tengkaku, tae' misa' tu tongka' dililaku tu tang miissan, o Puang. Mitandai tu tingayo boko'ku, sia miremme'na' limammi. Iatu panggaraga tolino inang manassa kumua ma'angge sia buda tang palambi'na. Belanna iatu torro tolino tu unggaragai buda duka tang palambi'na. Apa iatu Puang Matua, tae' nama'angge tu kuasanna, sia natarru' pentirona tu mintu' apa dadi lan te lino. Iamoto anna den sipatu mataku' lako kalena, ondonganna mataku'ki' umpogau'i tu mintu' penggauran tang sipatu dio olona Puang Matua. Nenne' tang manassa tu mai lalan la diolai, buda duka to mai a'gan dadi, nenne' tang dikapang, naurungan nenne'moki' mekutana kumua, Ba'tu natiro siai Puang Matua te mai a'gan dadi lako kaleta. Ambe' sia siulu' tu pada-pada nakaboro'i Puang. Tapatonganni kumua iatu Puang Matua tae' nabelai ma'pakappa, sangadinna tontongki' napemaranga. Mintu' a'gan sia mintu' inan natiro Puang Matua, podo ta tontong mengkaola sia makaritutu lako pa'poraianna. Amin. La tamaki' passambayangan, na iatu la tabawa lan doa syafaat yang berulang tahun. Satu, ulang tahun pernikahan Bapak Martin Soli dan Ibu Marcelina Berta Lambaran. Dan yang berulang tahun Bapak Willy Rantung, Bapak Thomas Pasoloran, Saudara Ucok Yulianus Purba, Saudara Alvin Edgar Toding, Mikael Tammu Pasolon, Anakda Renner Immanuel Taruk Pakabu. Kemudian yang ketiga, keluarga dari Bapak Alfian Pangala yang sedang berduka atas meninggalnya saudara kekasih, Bapak Duma Bela yang sedang dirawat di rumah sakit, saudara-saudara kita yang sedang dilanda bencana di Masamba. Ta massambayang. Kitole tukku ma'kurre sumanga', belanna mangkamokan mirondong umpudi umpakala'bi' sangammi. Kadammi mangkamo kirangi denno upa' angki ma'din tontong mengkaola sia makaritutu lan mintu' allo katuoangki. Penaa masallo'mi kirannuan tontong umpabatta'kan. Ambe' mamase liu kaboro'. Ma'kurre sumanga'kan sola siulu' sia anakki tu nalambi' allo kadadianna allo iate sia allo rampanan kapa'. Tontongkomi urrondongi sia tontongkomi umpassakkei lan mintu' allo katuoanna. O Puang, tontongkan mangando lako batang kalemi. Tu pa'kamaya tontong diangkaran lan te banua kabusungammi. Denno upa' anna ma'din diangkaran situru' lalan pa'poraiammi, o Puang. Tontongkomi umpassakkei sia umpamatoto'i tu tim multimedia sia mintu' to mipilei langsa' tu tontong umpatale' sukaran alukmi. Kipassambayangan duka te diona disanga saki korona, tu tontong ma'posanga-sanga sae lako attu totemo. Kirannuan anna Kamu, o Puang, tu makuasa, denno upa' na iate saki iate ma'din mambela dio mai tondokki ondongpi lan mai lili'na lino. Tontongkomi umpamatoto'i sia umpassakkei tu to ma'parentaki, na tontong duka unnangkaranni tu mintu' kaparentan situru' lalan pa'poraiammi. Kipassambayangan duka tu tomatua sia sangsiuluranki jong Masamba Luwu Utara, o Puang, tu nalanda pa'di' belanna bencana alam. Tontong dukakomi ussisolanni ke allo sia ke bongi. Ambe' mamase liu kaboro'. Rampokan mati' oloMi, o Puang, umbawa Bapak Alpian Pangala', tu lan kamapa'diran, belanna siulu' tu nakamasei Mitambai, o Puang. Rampokomi umpabattai sia benni kamatotoran, o Puang, denno upa' anna kuasamMi la tontong naperasai lan allo katuoanna. Ambe' mamase, passakkei sia pamatoto'i tu mai tomatuangki sia sangsiulurangki tu lan kamalamman batang kale, belanna ma'rupa-rupa saki, kisa'bu' sanganna Bapak Duma Bela yang dirawat di rumah sakit. Benni kamatotoran, o Puang, denno upa' anna madomi' malapu' natandai kumua mintu'na to pa'kamaseamMi sia pangarondongMi tu tontong dadi lako kalena. Massambayangkan, o Puang, tu mintu' kombongan lan te jemaat Laheroi, na umba-umba nanii tontongkomi urrondongi lan mintu' katuoanna. Mipassakkei, o Puang, tu tananan dapo'ki misa' sola misa'. Mipassakkei tu dagaran kandeki sola nasang, o Puang. Ambe' mamase lan suruga, iamote tu passambayangki, kipalaku lan sanganNa Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Rampo randannamo te kamenombanta, kurre sumanga' tu attu ma'din tanii siumpu' Puang. Denno upa' na mamasena tontong urrondongki' sola nasang bongi melo.